Bidh sinn ag adhradh an Tighearna, seinn a chum a chliù anns an 10mh Salm thairis air an fhichead, Psalm 30. Dhia, molaidh mi thu oir thog thu mi, gàir am measg chàirdean Dhia. A Dhia, mo Thighearn, ghlaodh mi riut is dhùrchdaich orm an èigh. Do thogadh m' anam leatsa, a Dhè, glan às an uaigh a-nìos, is glèidhidh mi gu tèaraint beò don chloc nach rachainn sìos. Don Tighearna àrd gu ceòlmhor binn, seinnibh a naomh-shluagh fhèin. Gu cuimhneachadh a naomhachd-san, sgaoilibh a chliù an t-sèinn. Oir a fhearg cha mhair ach mionaid bheag, na dhèidh am beatha tà, tràth feasgar fòs ged robh ann bròn, thig aoibhneas leis an là. Na h-earrainnean a th' ann an sin, Dhia, molaidh mi thu oir thog thu mi, gàir am measg chàirdean Dhia. Cosgaidh truan bròin. Sinn ag iarraidh do mholadh airson gu bheil latha ann anns a bheil aoibhneas dha-rìribh a' dol às an fheadhainn. A leithid agus nach robh ann an eachdraidh gu luath 's a bhios. Agus anns an teich bròn an fheasgar air falbh. Agus anns nach bi cuimhne air osan nas mò. Agus gu bheil sin gu bhith ann an eachdraidh do luaidh is gach Crìosdaidh. Gur e esan a fhuair bàs air ar son. Gur e esan a dh'èirich às an leac. Agus gur e esan a chaidh gu deas làimh Dhè, a chum eadar-mheadhanachd a dhèanamh air ar son. Chum agus gum biodh iad air an glèidheadh tro chumhachd Dhè, a chum slàinte. Agus mholadh sinn thu gu bheil an eadar-mheadhanachd a th' ann an sin a' dol air adhart, fhad 's a bhios d' eaglais anns an t-saoghal a th' ann an seo. Agus gu bheil e fìor mu thimcheall na h-eadar-mheadhain, nach eil thusa a' ceilt aon nì sam bith a tha ag iarraidh innte. Ach gu bheil na h-uile nithean air a thoirt dhàsan a rèir agus mar a dh'iarras e, oir tha e comasach dha nì sam bith iarraidh, ach an nì sin a tha chum glòir na diadhachd. Agus mholadh sinn thu airson gu bheil fios againn an-diugh cho trom a tha an oighreachd a' dol anns an t-saoghal a th' ann an seo, air dhàsan e fhèin nàdar na daonnachd a bhith air a ghabhail air, agus a bhith air a chuairteachadh leis an anfhainneachd a bhuineas do nàdar na daonnachd, gidheadh agus eugmhais peacaidh, agus a bhith air a bhuaireadh anns gach nì, eadhon mar a tha sinne. Agus mholadh sinn thu airson a rèir an fhiosrachaidh a th' aige a thaobh nam buaireadh a th' ann an sin, gu bheil e comasach dha co-fhaireachdainn a bhith aige ris an eaglais anns an fhàsach. Agus a rèir a' cho-fhaireachdainn a th' aige rithe, gu bheil e comasach dha iarrtais na h-eaglais a chur ann am fianais an Athar, chum agus gum bi frithealadh air a dhèanamh air an eaglais, a rèir an eòlais a th' aigesan oirre, agus air na buaireadh a tha a' coinneachadh rithe. Agus mholadh sinn thu cuideachd airson an dream sin a ghairm thu agus a tha air ainmeachadh leat fhèin mar do dh'eaglais fhèin. Gur e muinntir a th' annta a tha air a dhol a dh'fhaighinn buaidh, gur e muinntir a th' annta mu thimcheall a bheil d' fhìrinn ag ràdh nach bi aon diubh air chall anns an là sin a dhèanas suas do h-eudan. Seadh, agus nach bi aon phuitean dha cheann a thèid a dhìth, do bhrìgh agus gur leatsa iad. Agus an ceangal sin a tha thu air a dhaingneachadh gan taobh, a bha daingnichte agadsa riutha bho shìorraidheachd. Agus moladh dhut nach eil càil sam bith ann a nì sgaradh no briseadh anns a' chiall a th' ann sin. Gun urrainn dhut a ràdh mun timcheall an-diugh gur iad muinntir do ghràidh, agus gun canadh mun timcheall anns an t-sìorraidheachd gur iad muinntir do ghràidh. Agus mar a bha thu ag ràdh mus do chruthaich thu na saoghail, gum b' iad seo muinntir do ghràidh. Agus tha sinn ag iarraidh a bhith a' cur meas air an dàimh a th' ann sin a th' eadar thu fhèin agus iadsan. A chum agus mar a tha thusa gan gràdhachadh-san gum bi do shluagh a' faighinn orra fhèin a ghràdhachadh mar an ceudna. Agus ann a bhith gad ghràdhachadh-sa, gum bi iad a' toirt fa-near nach b' urrainn onor na bu mhotha a bhith air a chur orra, na gum faigheadh iad air a bhith a' gràdhachadh Dhè. Agus sin cho duilich do nàdar na daonnachd a dhèanamh, eadhon gu bheil e comasach do nàdar na daonnachd a dhèanamh dhi fhèin. Ach mura bheil thusa comas dhan an anam sin a dhèanamh, agus a nochdadh a-mach cho soilleir gur e d' obair fhèin a th' ann, a tha ag adhbhrachadh gu bheil an eaglais is an dàimh a th' ann sin dubh. Agus a nochdadh a-mach cho soilleir cuideachd ma tha neach ann a tha san dàimh a th' ann sin dhutsa, gur ann as sgàth agus gun bheil an neach a th' ann sin gràdhaichte agadsa. Agus a nochdadh a-mach cho soilleir gu bheil comharra againn an sin air a' mhuinntir sin a bhuineas dhut fhèin, 's tha sinn ag iarraidh gun co-chuireadh tu an comharra a th' ann sin ris gach aon an-diugh a dh'fhaodadh a bhith fo bhuaidh cheasnachaidh dhan taobh fhèin. Agus fios againne gu bheil iad ann a bhuineas dhut, agus nach eil a' faighinn fois ach a' ghnàth-cheasnachadh dè na th' aca, nach eil càil idir aca a bhuineas dhan Tighearna a thaobh dàimh slàinteil. Agus a luaidh sinne gum beannaicheadh tu gach aon a tha ri glaoch san fheadhainn a th' ann sin dhut. Muinntir a tha fiosrachadh dè th' ann a bhith a' dol tro thonn na cumhang a tha ag ràdh riutha, càit a bheil do Dhia? Agus dh'fhaodadh gun a bhith dlùth a bhith air slugadh suas leis an t-suidhe a th' ann sin. Ò, moladh dhut, faisg agus gun tig na tuinn air slugadh, nach sluig na tuinn iad. Oir glaofaidh iad riutsa às an doimhneachd a th' ann sin agus freagraidh tu iad. A rèir agus mar a tha sin co-cheangailte ri do rùintean fhèin, 's ri do thoil fhèin. Agus a luaidh sinne a bhith cuimhneachadh air an fheadhainn a tha ag ùrnaigh an seo an-diugh, airson soirbheachadh d' adhair. Muinntir a tha nan saothair aig cathair gràis. Muinntir a thàinig an seo an-diugh a' miannachadh gun coinnicheadh an Tighearna anns a' mhiann gràis. Muinntir a thàinig a' creidsinn gun robh beannachd a' feitheamh orra ann an Crìosd. Muinntir a thàinig agus iad le acras agus tart na còrach orra. Muinntir a thàinig agus iad a' miannachadh gun toireadh tusa aoibhneas cridhe dhaibh. Tha sinn ag iarraidh a bhith taingeil dhut airson gach aon a bhuineas dhut mar do theaghlach fhèin, anns an do-chruthaiche mhiann a th' ann sin, a bhith tighinn agus a' miannachadh gun coinnicheadh an Tighearna riutha. Agus luaidh sinn cuideachd gun cuimhnicheadh tu air muinntir a bha eu-comasach dhaibh a bhith còmhla rinn an seo an-diugh. Agus tha sinn a' creidsinn a tha ag ionndrainn nach eil an comas dhaibh a bhith ann. Agus a tha a' miannachadh gum bi facal air a labhairt riutha nan anam far a bheil iad, a thaobh an suidheachaidh a th' aca. Tha sinn ag iarraidh gun dèan tusa labhairt riutha an sin, 's gun aithnichidh iad do ghuth. Mar gum b' do chuimhneas, a ghràidh Dhè. Agus gum biodh iad a' toirt fa-near gur e seo fear nach fhàg agus nach trèig iad. Gur e seo fear a tha de chùram aige dhaibh, agus gu bheil e a ghnàth còmhla riutha, eadhon gu deireadh an t-saoghail. Agus dh'iarradh sinn gun cuimhnicheadh tu air daoine gun Chrìosd aca. Fhios againn gur iomadh pàrant a tha air faighinn a' gleac riut, a' caitheamh gràis os cionn a' chlann, a' glaodhaich riutsa gun dèan tusa tròcair air an clann, a' glaodhaich riutsa gun coinnicheadh tu riutha ann an làithean an òige. Ò, nach dèan tu sin, agus nach toir thu gum bi muinntir air an dèanamh toilichte agus aoibhinn ann an làmha do chumhachd, a thighinn gu casan an t-Slànaigheir. Do bhrìgh agus an sin gur ann a tha beannachd gu bhith air a faotainn, a' bheannachd a tha dol thar gach beannachd, a' bheannachd a tha seasmhach, a' bheannachd a labhras mu thimcheall beatha shìorraidh. Tha sinn ag iarraidh gum faiceadh sinn ar n-òganaich a' tighinn dhan an àite a th' ann an sin. Tha sinn ag iarraidh gun cuimhnicheadh tu air a' choitheanal a th' ann an seo, agus gun toir thu fa-near na feuman a th' aca nad fhianais. Gun toir thu fa-near d' òglach an seo a tha mar theachdaire aca, agus gum bi e ag aithneachadh Dia ann an dlùth-dhàimh ris na ainm agus na theachdaireachd, agus gum bi e a' faighinn air a bhith lìbhrigeadh an t-soisgeil ann an saorsa a spioraid, agus gum bi e a' faicinn toradh air an t-saothair a th' ann an sin. Tha sinn ag iarraidh gum bi sinn an-còmhnaidh ann an cridhe nuair a tha sinn ag iarraidh na nithean sin. Nach b' ann a-mhàin air ar bilean agus mar chleachdadh a bhios sinn ga iarraidh, ach gum bi sinn ga iarraidh fo spiorad ceart agus fo dhoimhne cridhe. Is mar an ceudna, cuidich, tha sinn a' guidhe ort, an t-òglach eile a th' ann an seo còmhla rinn. Agus dh'iarradh sinn a bhith taingeil dhut airson bliadhnaichean a dh'fhalbh. Agus a bheil a' mhinistrealachd air a bhith air a beannachadh do dh'iomadach duine. Cha robh sin air a bhith air a bheannachadh ach mar a bheannaicheadh an Tighearna. Agus moladh sinn thu airson sin, tha sinn ag iarraidh anns na làithean a tha ri tighinn, gum bi e ag aithneachadh gur Dia a tha fhathast a' leantainn leis a' bheannachd a th' ann an sin ag eadachadh an t-sluaigh, ag eadachadh sluagh an Tighearna. Agus gum fàs iad ann an gràs agus ann an naomhachd. Tha sinn a' guidhe riut airson gum fosgladh tu d' fhìrinn dhuinn air an là an-diugh. Mar a dh'fhosgail thusa dhuinne, tha i gu bhith dùinte. Agus cha bhi beannachd sam bith an seo dhuinn, ach nam fosgladh tusa i agus nan co-chuireadh tusa i, dh'fhiosraicheadh sinn agus dh'aithnicheadh sinn beannachd an Tighearna. Agus 's e sin a tha sinn ag iarraidh os cionn gach nì eile, a bhith ag aithneachadh làthaireachd Dhè nar meadhan an seo a-staigh. Cuidich leinn, tha sinn a' guidhe riut. Agus dh'iarradh sinn na nithean sin le mathanas peacaidh air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn às an t-Soisgeul a rèir Lùcais agus an 23mh caibideil thairis air an 20. The Gospel according to Luke, chapter 23, reading from verse 27. Nan cuideachd mhòr e don an t-sluagh agus do mhnathan, mar an ceudna ri bròn agus gach aonais. Cha teanntar do Ìosa ri chuairt e, nighean Ierusalem, na guileabh air mo shon-sa, ach guileabh air ur son fhèin agus air son ur cloinne. Oir feuch, tha na làithean a' teachd anns an abair iad, Is beannaichte na mnathan neo-thorrach, is na bronna nach do ghiùlan clann, is na cìochan nach do boinne. An sin tòisichidh iad air a ràdh ris na beanntan, Tuitibh oirnne, agus ris na cnocaibh, Falaichibh sinn. Ma nì iad na nithean seo ris a' chrann ùr, ciod a nì iad ris a' chrianaig? Agus thugaibh mar an ceudna dithis eile a bha nan luchd droch-bheart, a chum a bhith air an ceusadh maille ris. Nuair a thàinig iad don àite dan gair Calbharaidh, an sin cheusadh iad e fhèin agus na droch dhaoine, fear dhiubh air a làimh dheis agus am fear eile air a làimh chlì. Thionald Ìosa, Athair, maith dhaibh, oir chan eil fhios aca ciod a tha iad a' dèanamh. Agus roinn iad aodach agus thilg iad crannchur air. Sheas an sluagh ag amharc agus na h-uachdarain fanailte maille riuthasan ag ràdh, Shaor e daoine eile, saoradh seo e fhèin, mas e seo Crìosd, aon toighte Dhè. 'S na saighdearan mar an ceudna fanailte, a' teachd da ionnsaigh agus a' tairgse fìon geur dha, agus ag ràdh, Mas tu rìgh nan Iùdhach, teasairg thu fhèin. 'S bha sgrìobhadh mar an ceudna air sgrìobhadh os a chionn ann an litrichean Greugais agus Laideann agus Eabhraidh, Is e seo Rìgh nan Iùdhach. Agus thug aon de na droch dhaoine a chrochadh toileachadh dha, ag ràdh, Mas tu Crìosd, saor thu fhèin agus sinne. Ach fhreagair am fear eile agus chronaich e, ag ràdh, Nach eil eagal Dè ort, agus gu bheil thu fon aon dìteadh ris? Agus sinne da-rìribh an ceartas, oir tha sinne a' faotainn na nithean sin a thoil ar gnìomhan. Ach cha do rinn an duine seo cron air bith. Agus thuirt e ri Ìosa, A Thighearna, cuimhnich ormsa nuair a thig thu dod rìoghachd. 'S thuirt Ìosa ris, Gu deimhinn tha mi ag ràdh riut, gum bi thu maille riumsa an-diugh ann am Pàrras. 'S bha e mu thimcheall na siathamh uair, 's bha dorchadas air an talamh uile gus an naoidheamh uair. 'S dhorchaicheadh a' ghrian agus reubadh brat-roinn a' champaidh na meadhan. 'S nuair a ghlaodh Ìosa le guth mòr, thuirt e, Athair, tha mi a' tiomnadh mo spioraid ad làmhan-sa. 'S an uair a thuirt e seo, thug e suas an fheòil. An sin nuair a chunnaic an ceannard-ceud an nì a rinneadh, thug e glòir do Dhia, ag ràdh, Gu fìrinneach briathrachadh an duine seo. Agus an sluagh uile a chruinnich a dh'ionnsaigh an teallaidh sin, nuair a chunnaic iad na nithean a rinneadh, thill iad air ais a' bualadh an oirnn. Agus sheas an luchd-eòlais uile agus na mnathan a lean e o Ghalile am fada uaithe ag amharc air na nithean sin. Is feuch duine àraid dam b' ainm Iòsaph, comhairleach, a bha na dhuine math agus na fhìrean. Cha do dh'aontaich an duine seo don chomhairle no don gnìomh, o Arimathea, baile leis na h-Iùdhaich, neach mar an ceudna aig an robh sùil ri rìoghachd Dhè. Chaidh esan gu Pìlat, agus dh'iarr e corp Ìosa. 'S air dha thoirt a-nuas, phaisg e ann an lìon-aodach e, agus chuir e ann an uaigh e a chlòimh air carraig, anns nach do chuireadh aon duine riamh ràmh. Agus b' e sin là an ullachaidh agus bha an t-Sàbaid air fagas. Agus lean na mnathan a thàinig maille ris o Ghalile, agus chunnaic iad an uaigh agus cionnas a chuireadh a chorp, agus phill iad, agus dh'ullaich iad spìosraidh agus ola deagh fhàileadh, agus ghabh iad tàmh air là na Sàbaid a rèir na h-àithne. Gum beannaicheadh an Tighearna dhuinn a bhith a' leughadh a' chuibhreann a th' ann an sin dha fhìrinn agus dha ainm gu robh gach cliù agus urram. Seinnidh sinn anns an 23mh Salm thairis air an 20, Psalm 23, verse 4. Seadh, fòs ged ghluaisidh eadhon trìd linn dorcha sgàil a' bhàis, aon olc no oirbh cha tig orm, na h-eagal leam san càs, airson gu bheil thu leam a ghnàth, do lorg 's do bhata treud. Tha iad a' tabhairt comhfhurtachd is fuasglaidh dhomh. Amen. Co-dheasaich bòrd air beul mo nàmh, le ola dh'ung mo cheann. Cuir thairis tha mo chupan fòs, aig meud an loin talmhainn. Ach leanaidh maith is tròcair orm an cian a bhios mi beò, is còmhnaichidh mi an àros Dè ri fad mo rè is mo là. Na h-earrainnean a th' ann an sin, seadh fòs ged ghluaisidh mi eadhon trìd loinn dorcha sgàin a' bhàis. ionnsaigh cuibhreann uile de dh'fhacal an Tighearna, an Soisgeul a rèir Mharcais agus an 14mh caibideil. The Gospel according to Mark, chapter 14, and at verse 8. Rinn i na dh'fhaodadh i, thàinig i ro làimh, gum bu mo chuirp a chum ann. Is tha soilleir gu leòr gun robh nì a rinn a' bhean a bh' ann an seo, gun robh e goirid ro bhàs Chrìosda. Oir tha e ag innse dhuinn san 10mh rann dhen a' chaibideil a th' ann an seo, gun do dh'imich Iùdas Iscariot, aon de na 12, a chum nan àrd-shagart, gu bheil esan a' brath dhaibh. Agus tha mar gum biodh an Spiorad Naomh ag ullachadh gnìomh shònraichte gu bhith air a dhèanamh air corp an t-Slànaigheir leis a' bhean a bh' ann an seo, gum biodh i air a faotainn mar ionnsramaid ann an làmhan an Spioraid Naoimh a chum ceann an t-Slànaigheir fhaotainn ro bhàs. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil aoibhneas aig an eaglais an sin fhèin, gun robh Dia a' faicinn iomchaidh creutair mar sin a chleachdadh airson gnìomh cho onarach a dhèanamh air cuspair cho beannaichte ri Crìosd. Agus Dia fhèin a' toirt fa-near a' ghnìomh a th' ann an sin ann an leithid a dhòigh agus gu bheil e ag ràdh, mar a tha Crìosd air a labhairt an seo, gur bi càit an deigh an soisgeul a bh' ann an seo a shearmonachadh, gun deigh an gnìomh seo a rinn a' bhean seo iomradh a dhèanamh air. Dia a' toirt fa-near sin, agus ma dh'fhaodas sinn bruidhinn air ann an dòigh shìmplidh, a' toirt aoibhneas do Dhia, ann a bhith a' faicinn an gnìomh a tha a' bhean a th' ann an sin a' dèanamh fo threòrachadh an Spioraid Naoimh. Tha mi a' miannachadh trì no ceithir de nithean a thogail a-mach às na dearbh-bhriathran a tha far comhair an seo, anns an ochdamh rann, rinn i na dh'fhaodadh i. An toiseach, gur e seo bean a chreid rud sònraichte. Bean a chreid rud sònraichte. Chreid i gun robh e a' dol a bhàsachadh. Agus a-rithist bean a rinn rud sònraichte. Agus a-rithist bean a tha air a duaiseachadh airson mar a rinn i do Chrìosd. Tha i air a duaiseachadh le Crìosd fhèin ann an dòigh eadar-dhealaichte. Bidh sinn sùil air sin mar an ceudna. Agus dìreach facal a ràdh anns a' cho-dhùnadh mu dheidhinn, nuair a tha Crìosd a' beachdachadh air an nì a rinn i, gu bheil e ag ràdh mun timcheall mar seo, rinn i na dh'fhaodadh i, rinn i na b' urrainn. Na nithean a th' ann an sin, ma-thà, mar a dh'fhosgail an Tighearna dhuinn iad. An toiseach, tha againn an seo bean a chreid rud sònraichte. Chreid i gun robh esan a' dol a bhàsachadh. Is e, tha creideamh an sin a tha a' ruighinn air rud nach robh na deisciobail fhèin a' ruighinn air. Tha na deisciobail an sin agus tha creideamh aca fhèin agus tha sinn a' làn-ghabhail leis gur e creideamh slàinteil a bh' aca. Ach cha robh an creideamh a bh' acasan a' ruighinn an aon doimhne agus a bha creideamh nam mnà a bh' ann an seo idir. Oir nuair a tha Crìosd fhèin a' bruidhinn ri na deisciobail mu thimcheall gu bheil e ri dol a bhàsachadh, tha iad a' diùltadh gabhail ris an naidheachd a th' ann an sin. Tha iad mar gum biodh a' cur an naidheachd a th' ann an sin air taobh, ga chur mar gum biodh air falbh uapa. mar nach biodh iad ag iarraidh gnothach sam bith a bhith aca ris an naidheachd a tha a' cur fan comhair nuair a tha e ag ràdh gu bheil esan ri dol a bhàsachadh. Sin an rud a tha mi a' creidsinn, ged a bhiodh creideamh slàinteil aig duine a tha a' faighinn duilich gabhail ris. Tha sinn a' faicinn Tòmas an sin, agus an dèidh do Chrìosd èirigh bho na mairbh, duine an sin aig a bheil creideamh slàinteil, agus an dèidh sin tha e ga fhaighinn cho duilich dha fhèin gabhail ris gun robh Crìosd air èirigh bho na mairbh. Cha b' e nach robh creideamh aige, bu choireach, nach robh e deònach gabhail ris sin idir. Ach an creideamh a bh' aige nach robh e ann an cleachdadh aig an àm a bha sin, airson gabhail ris gun robh Ìosa air èirigh bho na mairbh. Ach a thaobh a' bhean a th' ann an seo, tha ise a' greimeachadh ri rud nach do ghreimich creideamh nan deisciobal ris, agus a rèir a' ghreimeachaidh a tha i a' dèanamh air an rud a th' ann an sin, a thaobh an fhoillseachaidh a tha an Spiorad Naomh air a toirt dhi, tha i ag obair, tha i a' falbh agus a' dol a ghnìomhachadh a rèir agus mar a chreid i foillseachadh an Spioraid Naoimh a thaobh Chrìosd dhìse. Chreid i gum feumadh e bàs fhaotainn. Chan eil i a' cur teagamh sam bith anns a' ghnothach an sin, ach gum feumadh seo àite a ghabhail, 's nach robh atharrachadh sam bith gu bhith ann, ann an dòigh sam bith, gum feumadh esan a bhith air a cheusadh, gum feumadh fhuil-san a bhith air a sileadh, gum feumadh am bàs fhaicinn na eachdraidh, agus a dhol tron a sin, chan eil teagamh sam bith aig a' bhean a th' ann an seo, ach gum feumadh an nì a th' ann an sin àite a ghabhail. 'S fheumadh e àite a ghabhail fo dhà shealladh a rèir toil ro-òrdaichte Dhè, bha seo air a chur air leth dhàsan bho shìorraidheachd. 'S nach iongantach an creideamh a th' aig a' bhean a th' ann an sin, gu bheil i a' gabhail anns an spot ris an rud a tha an Spiorad Naomh air foillseachadh dhi, gun robh bho shìorraidheachd an neach a th' ann an seo air a chur air leth airson gum biodh am bàs na eachdraidh. I a' gabhail an sin a-rithist ri toil ro-òrdaichte Dhè. 'S chan eil mi ag ràdh gun robh mòran de sgoil aice. Chan eil mi ag ràdh gun robh mòran comas doimhneachd aice a thaobh a bhith beachd-smaoineachadh air nithean, ach tha an creideamh a th' ann an seo aice, a tha a' greimeachadh ri dìomhaireachd toil ro-òrdaichte Dhè, gum feumadh seo a bhith ann an eachdraidh a' chuspair an seo, agus am bàs a thighinn gu bhith ann an eachdraidh a' chuspair an sin. Agus tha i a' greimeachadh ris bhon an t-sealladh-sa cuideachd gum feumadh e a bhith air sgàth gun robh e sgrìobhte anns na Sgriobtairean mu thimcheall-san, gun robh am bàs gu bhith na eachdraidh agus gum feumadh na Sgriobtairean coileanadh fhaighinn an sin. Mura robh am bàs air a bhith ann, bha facal an Dia bheò air a bhith air fhaighinn na fhacal brèagach. 'S chan fhaodadh sin tachairt, oir labhair Dia agus thuirt e, tha am bàs gu bhith ann an àireamh, ann an eachdraidh a' chuspair an seo, agus tha mise, 's tha sinn airson sin a chur sìos ann an sgrìobhadh le na fàithean, agus nuair a thig e gu buil, cuimhnichidh sibh gun robh seo sgrìobhte ro làimh, agus gu bheil m' fhacal-sa a' faighinn coileanadh anns a' bhàs a th' ann an seo. Dh'fheumadh e a bhith air sgàth gun tuirt Dia. Nithean eile a bha na eachdraidh ann an staid na h-irioslachd, gun robh seo a' dol os cionn gach nì eile. Ged a bha ministrealachd aige, bha e na mhinistrealachd beannaichte. Ged a bha e na shearmonaiche leis nach robh ann a-riamh rèin às a dhèidh, 's nach bi gu bràth. 'S ged a dh'imich e bho bhaile gu baile, a' dèanamh obair mhaithe ann am measg dhaoine, bha an làmh an seo a bha air a cur air taobh fo shìorraidheachd, na làmh sònraichte ann an eachdraidh an t-Slànaigheir, do bhrìgh agus gur e làmh-sa am prìomh adhbhar airson an tàinig e a dh'ionnsaigh an t-saoghail. Làmh a' bhàis, 's tha ise a' greimeachadh ris sin, agus ag aithneachadh gur e seo làmh a tha air a chur os cionn gach làmh eile ann an eachdraidh a' chuspair a th' ann an seo. Tha i a' greimeachadh ris sin, gur e seo am prìomh adhbhar airson an tàinig e a dh'ionnsaigh an t-saoghail. Agus tha i a' greimeachadh cuideachd ris seo, gur beannachd shònraichte a' dol a thighinn a-mach à bàs a' chuspair a th' ann an seo. Tha mar gum biodh an Spiorad Naomh air foillseachadh dhi gu bheil adhbhar aig Dia an cuspair a th' ann an seo a chur tron a' bhàs. Nach e a-mhàin gum biodh am bàs na eachdraidh, ach tro bhàs-san gum biodh fuil air a dòrtadh, a bhiodh na fuil a bhiodh luachmhor tro linntean buan na sìorraidheachd. Do bhrìgh agus na bhàs-san gu bheil ìobairt air a thoirt suas a tha taitneach do Dhia, agus càit an lorg thu beannachd nas motha na sin gun tug esan e fhèin airson na h-eaglais? Agus ise a' greimeachadh ris a' bheannachd a th' ann an sin a tha a' dol a thilleadh a-mach à bàs an t-Slànaigheir. I a' greimeachadh ris sin. Nithean nach fhaigheadh na deisciobail eile air a bhith a' greimeachadh ris idir, agus an creutair bochd a th' ann an seo, a rèir foillseachadh an Spioraid Naoimh dhi, a tha a' greimeachadh ris, 's a' gabhail ris, 's na làn chreidsinn nach robh atharrachadh sam bith gu bhith ann, ach dìreach mar a tha ann an toil òrdaichte Dhè. Feumaidh am bàs a bhith na eachdraidh. 'S e seo am prìomh adhbhar airson an tàinig e, 's tha beannachd ghlòrmhor a' dol a thighinn a-mach às a' bhàs a th' ann an seo. Tha mi is ise a' creidsinn an nì a th' ann an sin. Agus a rèir a' chreideimh a th' aice a tha a' greimeachadh ris sin, tha i a' gnìomhachadh rud sònraichte. Tha sin gar toirt a dh'ionnsaigh an dàrna ceann far a bheil e a' dèanamh soilleir dhuinn gun do rinn i rud sònraichte an seo. Agus feumaidh sinn a thuigsinn an toiseach, a thaobh a' ghnìomh a rinn i ann an aon gu ceann an t-Slànaigheir, gun do rinn i e ann an ùmhlachd dhan Spiorad Naomh. Ann an ùmhlachd dhan Spiorad Naomh. Nam biodh a' bhean sin air a fàgail leatha fhèin airson dèanamh mar gum biodh mar a thogradh i fhèin, cha robh a' bhean sin air làmh a thoirt a chum ungadh sam bith a dhèanamh air a' chuspair a bh' ann an seo. Ach air sgàth gu bheil an Spiorad Naomh ga làimhseachadh, 's gu bheil an Spiorad Naomh ga co-èigneachadh, chan urrainn dhan a' bhean a th' ann an seo càil sam bith eile a dhèanamh ach an nì a tha i ri dèanamh. Tha i ga toirt fhèin thairis ann an ùmhlachd dhan an Spiorad Naomh, 's dhan a' cho-èigneachadh a tha e a' dèanamh oirre, agus ag imeachd agus ag ungadh ceann a' chuspair a th' ann an seo. Tha i ga dhèanamh ann an ùmhlachd dhan an Spiorad Naomh. Ò, nach sinn a bhuannaicheadh e, nam biodh sinn cho aonair ris a' bhean a th' ann an sin, a thaobh a bhith a' dèanamh do Chrìosd mar a mhiannaich an Tè-sa a dhèanamh. do Chrìosd. Nach sinn a b' ùrnaiche air sin. Air liuthad briogadh a dh'fheumas Spiorad a' Chruthaidheir a chur ri ar n-anam, mas e sinn a tha a' cranadh ann an ùmhlachd, gu dèanamh an nì sin a tha na thorsan iarraidh oirnn a dhèanamh. Air liuthad briogadh a tha sinn a' faighinn nar n-anam, mas e sinn gar n-ùmhlachadh fhèin dhan an Spiorad Naomh ann an cealg a tha sin. Agus an ceusadh a thaobh cò èigneochaidh an Spiorad ag èirigh 's a' dol a dh'ionnsaigh Chrìosda, agus an sin ag aongadh a cheann. Agus rinn i e le co-fhaireachdainn aice ri dhaonnachd. Co-fhaireachdainn aice ri dhaonnachd. Tha i ga fhaicinn mar neach a dh'fheumas coinneachadh ri cumhachdan mòra agus aig an aon àm tha i a' cuairteachadh le anfhanachd na daonnachd. Tha i ag aithneachadh mar gum biodh Dia a' gabhail còmhnaidh anns a' chuspair a tha an seo, ach aig an aon àm air a chuairteachadh, air a chùmhdachadh le nàdar daonnachd. Agus ma tha e air a chùmhdachadh le nàdar daonnachd, ged a bhiodh e às eugmhais peacadh, tha e air a chuairteachadh le anfhanachd na daonnachd. Is ma tha e air a chuairteachadh le anfhanachd na daonnachd, tha e a' ciallachadh dhan an neach a tha sin gu bheil e aige ri seasamh ri mòran de nithean fo faodadh nàdar na daonnachd aig neach sam bith eile leigeil roimhe fo. 'S tha ise mar gum biodh, agus i ga fhaicinn an seo, agus i ag aithneachadh a rèir an fhoillseachaidh a tha air a thoirt dhi, gum feum a dhol dhan a' bhàs, tha a cridhe ag èirigh ann an co-fhaireachdainn ris an nì sin a th' aige ri dhol troimhe ann an nàdar a dhaonnachd. Agus tha sin, saoilidh mise gu bheil sin cho a' cur freagairt a-steach ri suidheachadh duine sam bith a tha a' faicinn duine eile ann an àmhghar. Ma tha cridhe idir againn a tha comasach air co-fhaireachdainn, is cinnteach mise ma tha sinn a' faicinn duine an sin a tha ann an àmhghar, gu bheil ar cridhe fhìn ag èirigh ann an co-fhaireachdainn ris an neach a tha an sin. Mar gum biodh thu fhèin ri dol troimhe còmhla ris an neach a tha an sin. Mar gum biodh tu fhèin air do cheangal ris an neach a tha an sin. Ann an leithid de dhòigh agus gu bheil faireachdainn agad nad chridhe fhèin air an nì sin a tha an neach sin ri dol troimhe. 'S ged nach fiosraich a' bhean a tha an seo doimhneachd an nì sin a tha esan ri dol troimhe, eadhon aig an àm sa fhèin, 's ged nach fiosraich i an doimhne a bhuineas dhan an nì a th' aige ri dhol troimhe na bhàs, gidheadh tha i an seo agus co-fhaireachdainn aice ris, na dhaonnachd, gum feum e a dhol tron a seo agus nach eil dòigh sam bith eile ann ach a dhol troimhe. I ga dhèanamh ann an co-fhaireachdainn ri dhaonnachd. Agus mar an ceudna, a' dèanamh rud a tha an seo ann am fianais nan uile a tha an làthair. Ann am fianais nan uile a tha an làthair. Agus tha i mar gum biodh air a sònrachadh a-mach ann am measg a' bhuidheann a tha a-staigh ann an taigh Shìmoin an seo, tha ise mar gum biodh air a sònrachadh a-mach mar aon a tha a' dèanamh rud an seo nach do rinn aon sam bith eile dhan a' bhuidheann sin dha. Air a sònrachadh a-mach, a chum fianais a Iùdah. Ann an làthair a' bhuidheann a th' ann an sin, air an nì sin a tha Spiorad Naomh toileach air a nochdadh a thaobh Chrìosda, gum feum am bàs a bhith na eachdraidh. Agus ise mar gum biodh air a cleachdadh airson an fhianais a th' ann an sin a thogail fa chomhair nan daoine a tha an làthair às an taigh. Agus nach iongantach an rud e, 's i an aon tè a tha air a h-ainmeachadh mar bhean a tha an làthair a-staigh anns an taigh a th' ann an sin. An còrr dhen a th' ann, 's e fir a rèir coltais a th' annta. Agus an dèidh sin, tha de neart aice na tha i mar gum biodh faighinn air làmh-uachdair fhaighinn air dè dh'fhaodas na fir a th' ann an sin a bhith a' smaoineachadh dhi, tha i ag èirigh agus a' gabhail fo slàimh a' gnìomh sin a tha Spiorad Naomh ga treòrachadh a chum a dhèanamh. An cunnart a th' ann dhuinn gu lèir, a bhith ag amharc air daoine, agus a bhith a' cur a' cheist oirnn fhìn, dè tha an ionad no dè tha an tè ud gu bhith a' smaoineachadh dhìom, ma nì mi a leithid seo a rud. Agus smuain a th' ann an sin a' faighinn làmh-uachdair, agus smuain bu chòir a bhith a' riaghladh ar cridhe, dè tha Dia a' smaoineachadh dhen an nì a tha mi ri dèanamh, air an nì a tha mi a' diùltadh a dhèanamh. Nuair nach bi mo smuaintean suidhichte san àite cheart, cuiridh mi eagal dhaoine os cionn eagal Dhè. Ach air sgàth gun robh a' bhean a bh' ann an seo le smuaintean suidhichte san àite cheart, tha smuaintean a' dol a dh'ionnsaigh Dhè. Smuaintean ag ràdh, 's e seo a tha air àithne dhomh a dhèanamh. 'S chan urrainn dhomh còrr a dhèanamh, ach an nì a tha air àithne dhomh leis-san, leis an Dia bheò a dhèanamh. 'S ge bith dè na chanas na tha an làthair, ge bith dè na chanas iad, 's e seo as èiginn dhòmhsa a dhèanamh. Fianais a ghiùlan ann am miann nan daoine a th' ann an seo, an nì a tha Spiorad Naomh air fhoillseachadh dhomh. 'S tha e ga dhèanamh a chridhe làn de ghràdh. 'S e gràdh a tha air cùlaibh a' ghnìomh a th' ann an seo a tha i ri dèanamh. 'S e gràdh a tha a' treòrachadh a ceumannan. 'S e gràdh a tha sna làmhan a tha a' giùlan an alabastar. 'S e gràdh a tha san ola-ungaidh a tha air a dòrtadh air ceann an t-Slànaigheir. 'S e gràdh a tha sgrìobhte sa h-uile càil dhen sin. 'S a cridhe a' cur thairis le meud de shlàin an t-àm, 's i a' faireachdainn nach eil air gu leòr a dhèanamh dhan a' chuspair a th' ann an seo. I a' faireachdainn ged a bhiodh i ga ungadh fad làithean a beatha, fhathast gum miannaicheadh i a dhol air adhart ga ungadh. Sin còmhradh gràidh. Chan fhaic mi air gu leòr a dhèanamh dhan a' chuspair sin a tha mi ri gràdhachadh. Sin còmhradh na mnà-sa dhan an t-Slànaighear. Chan fhaic mi air gu leòr a dhèanamh dhan a' chuspair a th' ann an seo a tha mo chridhe a' gràdhachadh ann an dòigh cho mòr. Agus an dùil annam nach dèan thu fhèin sin ann an cùis a-staigh an seo an-diugh. Mhiannaicheadh tu a bhith beò do Chrìosd. Agus ged a tha thu faighinn ann an tomhas air a bhith beò dha, chan eil thu riaraichte leis an tomhas a tha thu faighinn air a bhith beò dha. Tha thu ag iarraidh a bhith beò barrachd dha. Tha thu ag iarraidh an tuilleadh, mar gum biodh, de dh'aigeisteachd air a' chuspair a th' ann an sin. Tha thu ag iarraidh an tuilleadh ùmhlachd a nochdadh dhan a' chuspair a th' ann an sin. Tha thu ag iarraidh an tuilleadh gràdh a nochdadh dhan a' chuspair a th' ann an sin. Nuair nach eil thu fhèin a-staigh an seo an-diugh agus tu dhan an dearbh inntinn a th' ann an sin. Nuair nach eil do chridhe làn de ghràdh, 's an dèidh sin, thu ag ràdh, chan eil mi faighinn air a ghràdhachadh gu leòr. Chan eil mi riaraichte le urras gràdh a tha mi faighinn air a nochdadh dha, tha mi ag iarraidh an tuilleadh a nochdadh nam biodh sin nam chomas. Agus rinn e mar ghniomh, 's e sin ri ràdh, cha b' e a-mhàin gun robh e na smuaintean a dhèanamh, ach an nì a thàinig thuige na smuaintean airson a dhèanamh, rinn e e. Sin an rud a tha comasach dhuinn smaoineachadh air, agus meòrachadh air an nì a tha mar sin rè ùine, agus an dèidh sin gun an t-àite a ruighinn far an dèan sinn an nì a tha mar sin. Nach iomadh, nach iomadh neach tron deach an smuain na inntinn, bu mhiann leamsa seasamh maille ri sluagh Dhè, bu mhiann leamsa sin a dhèanamh. 'S a thug làithean, mìosan, bliadhnaichean a' smaoineachadh air an nì bha sin, agus an dèidh sin nach do ghnìomhaich a rèir an smuain a bha a' dol air adhart às an inntinn. Agus an neach sin ag ràdh mar seo, chan eil de neart agam na sheasas mi air taobh sluagh Dhè. Tha de dh'eagal orm ach dè tha dol a thachairt dhomh. Tha de dh'eagal orm ach dè tha m' fhuaim gu bhith smaoineachadh dham thaobh, dè am beachd a tha iad a' dol a ghabhail orm, ma chì iad duine mar mise, no creutair mar mise, a' tighinn agus a' seasamh, ag iarraidh seasamh air taobh sluagh Dhè, dè am beachd a ghabhas iad air mo leithid ag iarraidh a leithid sin a dhèanamh. Ò, tha ann. Tha e glè mhath a bhith a' smaoineachadh air rud a thaobh a bhith ga dhèanamh. Ach tha an gnìomh mòran nas fheàrr na bhith a' smaoineachadh air. Tha e na bheannachd, tha mi a' creidsinn, do dhuine nach bi a bhith a' smaoineachadh air nì math. Ach tha e na bheannachd tòrr nas motha an nì math sin a tha e a' smaoineachadh air a chur ann an gnìomh. Agus 's e sin a rinn esan. Smaoinich e air agus an uair sin rinn e a rèir an smuain a thàinig thuige, agus leis an robh e air a co-èigneachadh leis an Spiorad Naomh airson a dhèanamh. 'S e bean a bh' innte a-rèist a rinn gnìomh shònraichte. Agus 's e bean a bh' innte mar an ceudna a bha air a dùsgadh a thaobh a' ghnìomh a rinn i, a bha air a dùsgadh. Is e, tha an duais a' tighinn bhon cheann-sa gun do labhair e fhèin rithe. Labhair e fhèin rithe. 'S e esan a thug na briathran a th' againn an seo, rinn i na dh'fhaodadh i. Cha b' e aon sam bith eile ach esan. Fhuair i a-rèist e fo bheul a' chuspair bheannaichte a th' ann sin. Fhuair i e fo bheul fhèin. 'S nuair a tha i ga fhaighinn fo bheul fhèin, nach eil fhios gu bheil beannachd ann an cois nam briathran sin a tha a' tighinn a-mach às a bheul-san, a bharrachd air beul sam bith eile, bhon thig na briathran a-mach, gu bheil a bheul-san, nuair a tha e a' labhairt, làn de bheannachd. 'S nach eil fhios gu bheil ise agus a bheannachd ann an sin a' ruighinn oirre, nuair a thuirt e fhèin e, rinn i na dh'fhaodadh i. 'S nach eil e na mhisneachd dhut fhèin, mar sin, nuair a tha Dia a' dèanamh gnothaich pearsanta dhut, riut nad anam, agus nuair a tha fhacal air a dhèanamh prìseil dhut fhèin gu pearsanta, 's a shaoileas tu leat fhèin, fhuair mi bhuaithe fhèin e. 'S ma fhuair mi bhuaithe fhèin e, cha do duine bhuam e. Faodaidh iad feuchainn ri sgaradh a dhèanamh eadar mi fhìn 's e fhèin, ach cha ghabh sgaradh sin a bhith air a dhèanamh, oir fhuair mi bhuaithe fhèin e. 'S cha do duine bhuam i a fhuair mi uaithe-san. Ò, 's iomadh sàthan a nì nàmhaid air d' anam, airson ma fhuair thu càil a-riamh fo bheul fhèin, fo bheul Chrìosda, fo bheul Dhè, ma fhuair thu càil sam bith a-riamh fo bheul, 's 'S e na sàthairean an àraid airson an nì a th' ann an sin a thoirt air falbh uat. Feuchaidh e na tha na chomas airson 1000 pìos a dhèanamh air a' ghealladh sin a fhuair e bho bheul Dhè tro facal na fìrinn. Feuchaidh e air sin a bhinneadh ort, 's tu fhèin a bhinneadh leis. Na fàg an toradh sin a dhèanamh. Ach an nì a thug Dia dhutsa, cha toir creutair cruthaichte gu bràth uat an nì a th' ann an sin. Cha toir. Eadhon mura h-eil sgaradh sam bith air a bhith air a dhèanamh eadar Dia agus an luaidh. Eadhon mura dèan am bàs fhèin sgaradh eadar Dia agus an luaidh, cha dèan càil sam bith sgaradh a chur eadar Dia agus an nì sin a tha air a thoirt dha luaidh. Cha toir duine no creutair sin bhuat gu bràth ma thug Dia dhut e. Cha toir aon sam bith eile air falbh uat. 'S tha thu ag ràdh riumsa, uill, chan eil mar sin, tha mi a' faireachdainn idir. 'S ann a shaoileas mi rud a fhuair mi an seo, gur ann a tha an fheadhainn air falbh a-mach às mo bheatha altogether. Agus 's ann a shaoileas mi nach eil càil agam air fhàgail dhen an nì sin a shaoileam a fhuair mi bhon a' Chruthaighear. Agus air sgàth gu bheil thu a' saoilsinn bhon an t-sealladh a th' ann an sin, a bheil thu a' co-dhùnadh a-rithist gu bheil thu air an rud a thug an Cruthaighear dhut a chall? A bheil thu air a chall? An e nach tèid sin tuilleadh, an sealladh a bh' agad, am blas a fhuair thu air gealladh an Dia bheò, nuair a rinn an nàmhaid, thug an nàmhaid a-mach à làmhan d' anama, thug. An d' fhuair e air falbh leis an rud sin a chuir Dia nad anam? An nì sin a bha cho luachmhor ann an sealladh Dhè fhèin, agus a shuidhich e nad anam mar mhisneachd dhut, nuair a rinn an nàmhaid a' chùis air sin a thogail 's a thoirt air falbh leis, chum agus nach tèid e tuilleadh. Cha do rinn. Cha do rinn. Ged a chaill thu sealladh air thràth ùine. Chan eil sin ag ràdh nach toil e. Chan eil sin ag ràdh nach fhaic thu a-rithist glòir a' gheallaidh a th' ann an sin, glòir briathran a bhèil, ag èirigh suas nad anam agus a-rithist a' tighinn gu bhith na bheannachd ùr dhad anam. Labhair esan rithe, agus bha sin dhìse na dhuais ro mhòr. A thaobh rud a rinn, fhuair i e fo bheul fhèin gun rinn i na dh'fhaodadh i. Agus cuibhreann eile dhen an duais, agus 's e sin seo. Nuair a thòisich an fheadhainn a bha an làthair, cuideachd, dol a dh'fhaighinn caire dhan an rud a rinn i, dhan an fhianais a rinn i, sheas esan air a taobh. Sheas esan air a taobh, leig thu leaths, ars esan. Rinn i na dh'fhaodadh i. Leig thu leaths. Gu sona-se a-rithist. 'S e a seo, ach tè bhuineas dhòmhsa is tè tha gnìomh iongantach a dhèanamh ormsa. 'S e a seo, ach tè tha gluasad ann an ùmhlachd dhan Spiorad. 'S e a seo, ars esan, ach tè tha luachmhor ann an sùilean Dhè, gu sona-se a-rithist, leig thu leaths. Agus ann sin ag ràdh, dìonaidh mise i. Ò, nach math, nach math sin dha taobh-se. Nach math nach eil an fhàsach roimhpe na h-aonar. Nach math. Nach math nach eil am bàs roimhpe na h-aonar. Nach math nach eil sìorraidheachd roimhpe na h-aonar. Ach gu bheil esan ag ràdh, leig thu leaths, is leamsa i, tha i air a sònrachadh agamsa bho shìorraidheachd airson a' ghnìomh a th' ann an seo a dhèanamh, leig thu leaths. Is canaidh e sin ris a' bhàs, leig leaths. Cha toir thu a-mach às mo làmhan i. 'S e tha innte ach tè bhuineas dhomh. 'S e tha innte ach tè gu bhith còmhla rium ann an glòir tro shìorraidheachd. Leig leaths, a bhàis, leig leaths. Agus sinn mar chaoraich ann an ceann a tha mar mhisneachd agus mar chunnartachd dhi fhèin, agus gun d' fhuair i fo bheul fhèin a-rithist an sin. Esan a' seasamh dlùth dhi, a' seasamh a taobh, nuair a tha feadhainn eile cho deònach air car fhaotainn i. Ò, càit am faca tu gràdh aig aon duine nas motha na sin, na aig Crìosd fhèin? 'S a h-uile, cho deiseil 's a bha iad air an spugadh suas gus an do sheas esan. Sheas esan cha b' ann a chum an spugaidh, ach a chum an dìon. Sheas esan, air sgàth an gràdh a bh' aige dhi fhèin, sheas esan an sin ga dìon. Ò, bu mhath dhut, bu mhath dhut, a bhean, am fear a bhith air do thaobh, agus a labhairt an seo às do leth. Agus dìreach facal às a' cho-dhùnadh, rinn i na dh'fhaodadh i. Uill, tha mi a' creidsinn na sealladh fhèin gur e rud glè bheag a bha i air a dhèanamh. Tha esan ag ràdh, rinn i na dh'fhaodadh i. Ach na sealladh sin, an rud a bh' ann, cha robh ann ach gnìomh cho beag, ann an taice ris na mhiannaicheadh i bhith air a dhèanamh. Agus tha mi làn chreidsinn gur e as mòr an luach a bha co-cheangailte ris an alabastar a bh' ann sin, bha fad bliadhna de chosnadh air uireadh a-staigh ann, a year's wages, mar a chanas sinn, air uireadh a-staigh ann sin. Agus ged a bu mhòr an luach a bha co-cheangailte ris fon an talamh sin, ò, càit a bheil sin ann an taca ris an luach a bha i a' cur air a' chuspair, mu thimcheall an robh i ga dhòrtadh air a cheann? Dè th' ann an luach saoghail ann an taca ri luach Crìosd, Mac Dhè? Dè th' ann sin? 'S e seo Crìosd, ars ise. Agus nam shealladh-sa, na tha mi air a dhèanamh, chan eil ann ach rud a tha cho beag ann an taca ris mar a tha Spiorad a' foillseachadh dhomh fhìn a tha e dol a dhèanamh dhòmhsa. Tha esan, do nach b' aithne peacadh, gu bhith air a dhèanamh na ìobairt peacaidh dhòmhsa. Tha esan a tha naomh dol a-steach dhan a' bhàs air mo shon-sa. 'S dè th' ann an seo 's an rud bheag sa, ann an taca ris na tha esan dol a dhèanamh air mo shon-sa? Rinn i na dh'fhaodadh i. Rud beag, glè bheag, na sealladh-sa. Agus ann an sùilean cuid de dhaoine, rinn i cus. Nuair a rinn i na dh'fhaodadh i, rinn i cus. Tha iad a' toirt droch bhreithneachadh a-mach às a' chùis gu lèir. Tha iad ag ràdh, tha i seo air a dhol ro fhada. Tha iad ag ràdh. Tha daoine ag ràdh. Daoine aig nach eil eòlas. Daoine aig nach eil tuigse. Daoine aig nach eil solas. Tha iad ag ràdh, tha i ro fhada. Rinn i cus. Cò chanadh sin ach an dream sin aig nach robh eòlas air a' chuspair airson an robh i ga dhèanamh? Cò chanadh e ach sin, gun robh i a' dèanamh cus do Chrìosd? Agus na shealladh-sa, agus feumaidh tu thighinn an sin, os sinn a' labhairt an seo, na shealladh-sa, rinn i na dh'iarradh oirre, rinn i na chaidh àithne dhi. Agus sinn a' togail far comhair seo, thug i ùmhlachd iomlan aig a' phuing a bh' ann seo, dhan an nì sin a bha àithne dhi leis an Spiorad Naomh a dhèanamh. Rinn i na b' urrainn dhi. Cha b' urrainn dhi a dhol na b' fhaide na an ìre a ràinig e aig an àm a tha seo. Dèan dìreach mar a chaidh iarraidh air a dhèanamh, na chaidh àithne a dhèanamh. Cha do rinn i goireas air sin, 's cha do rinn i barrachd air sin, ach rinn i dìreach mar a chaidh iarraidh oirre a dhèanamh. 'S nam shealladh-sa sin, tha sin maiseach. Nuair a thug i ùmhlachd, cho fad 's a bha e comasach dhi ùmhlachd a thoirt, nam shealladh-sa sin, tha sin maiseach. 'S an dùil a-nise a bheir sinn fhìn an seo an-diugh, agus sinn a' dèanamh na dh'fhaodadh sinn. An dùil a bheir. Cha chreid mise gu bheil duine beò a-staigh seo an-diugh a chanadh mu dheidhinn fhèin, tha mi a' dèanamh na dh'fhaodainn a dhèanamh. Agus tha sin gu ar nàdar. Ar nàdar gu lèir, a h-uile duine againn, nuair nach eil sinn a' dèanamh na dh'fhaodadh sinn a dhèanamh. Cuir thusa riut fhèin e an seo an-diugh. Dè tha àithne dhutsa a dhèanamh, 's a bheil thu a' toirt ùmhlachd dhan sin? Aig an àm a tha làthair nad chridhe, a bheil thu a' toirt ùmhlachd dhan sin? Agus às dèidh làimh an urra ùmhlachd dhan sin ann an gnìomh, ge bith dè th' ann, an urra ùmhlachd dha ann an gnìomh. 'S e sin a bhios air a bheannachadh dha d' anam. 'S e, gu raibh sin ann. Ò, a chuspair bheannaichte, sinn ag iarraidh gun dèan tusa ar teagasg nad nithean fhèin, 's gun urrainn dhuinn solas air an fhìrinn, 's gun urrainn dhuinn dol a-steach dhan an fhìrinn, 's gun urrainn dhuinn, ann a bhith a' dol a-steach innte, gum faigh sinn sealladh air luach Chrìosd innte. Chum agus gun iarradh sinn a bhith gnìomhach a rèir agus mar a tha àithne dhuinn a bhith gnìomhach ann an gràdh dhàsan. Cuimhnich do shluagh gu lèir, beannaich iad mar as luachmhor riutha fhèin fo shìorraidheachd, chum a bhith còmhla riut tro shìorraidheachd. Cuimhnich orra ann an ainm Chrìosda. Cuimhnich orra air sgàth Chrìosda. Chan eil romham an còrr aca ach air sgàth Chrìosd. Sìorraidheachd a' cothromachadh air sin, a' seasamh air sin. Dè mar a tha iad ann an Crìosd. Ò, beannaich iad ann an Crìosd. Tha sinn ag iarraidh air sgàth d' ainm fhèin. Amen. Cluinnidh sinn seinn sa chiad Salm thairis air an 20, Psalm 21. Aig a' chòigeamh rann, verse 5, a thaobh na slàinte a thugadh dha, 's mòr a ghlòir gach àm, àrd-urram agus mòralachd chugaibhse air a cheann. Oir rinneadh leat ro-bheannaichte air feadh gach rè gu beachd, 's rinneadh e làn-aoibhneach fòs le gnùis an tròcaireachd. An dà rann, a thaobh na slàinte a thugadh dha, 's mòr a ghlòir. Bidh comharraidhean air an toirt do luchd-aideachaidh às dèidh sheirbheis agus luchd-aideachaidh à coitheanalan eile, gheibh iad comharraidhean bho n-èildearan fhèin. Bidh coinneamh ùrnaigh seo a-nochd aig 6 uairean agus an t-seirbheis air a' mhadainn aig 11:30 uair. An dà sheirbheis air an oidhche aig 6:30, a' Bheurla san eaglais agus a' Ghàidhlig ann am Bràgar. Agus neach air bith a bhuineas dha na coitheanalan a tha sin fianais a dhèanamh gu follaiseach an taobh Chrìosd airson a' chiad uair, is urrainn dhan an duine sin coinneachadh ris an t-seisean an dèidh sheirbheis. Mise gu robh gràs, tròcair agus sìth o Dhia an t-Athair, am Mac agus an Spiorad Naomh maille ribh, seo a-mach agus gu bràth. Amen.